Наци библиотекинче ҫамрӑксем йӗркеленӗ «Варкӑш» литература клубӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унӑн черетлӗ ларӑвӗнче Хусанта пурӑнакан Ирина Трифонован «Тӑлӑх» кӗнекине сӳтсе яврӗҫ. Кӑларӑм пӗлтӗр Чӑваш кӗнеке издательствинче кун ҫути курнӑ. Ирина Трифонова ятне хальлӗхе пирӗн куракансем пӗлсех каймаҫҫӗ. Ку ҫамрӑк ҫыравҫӑ хайлавӗсене тӗрлӗ хушма ятпа вулакан патне ҫитернипе те ҫыхӑннӑ-тӑр. Пӗр кӗнекине Ирина Федоровна «Роман Ренкки» тесе кӑларнӑ. Тепӗр калавсен пуххинче вӑл хӗр чухнехи хушамачӗпе Гордеева. Хусанта тӑван чӗлхепе тухса тӑракан «Сувар» хаҫатӑн редакторӗ, Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхне ертсе пыракан хастар хӗрарӑм «Тӑлӑх» кӗнекине вӑтам классенче вӗренекен шкул ачисем валли ҫырнӑ. Ҫак ҫула пурӑнса ҫитрӗм. Хама ҫавах та чунри ачана эпӗ туятӑп, куратӑп ӑна. Тата мана ачасен шухӑшлавӗ интереслӗ. Вӗсем ҫав тери чунпа таса халӑх. Эпир, аслисем, ҫав тери яваплӑ. Вӗсен мӗнле ҫын пулса ӳсес-ши? Ачасене ман пӗрре те вӑрҫас килмест. Нумай чухне вӑрҫаҫҫӗ паянхи ҫамрӑксем апла-капла. Ҫапах та явапӗ хамӑртан. Эпир мӗн акатпӑр, ҫавӑ шӑтса тухать. Варкӑш клубра ҫирӗпленнӗ йӗрке тӑрӑх кашни вулакан пӑхса тухса пахалама йышӑннӑ кӗнекене тишкерсе хӑйӗн сӑмахне калать. Ку ҫыраканшӑн питӗ усӑллӑ сӗнӳ пулма та пултарать. Чи пӗлтерӗшлӗ ен – тӗлпулӑва литература тӗпчевҫисем те хутшӑнма вӑхӑт тупни. Николай Осипов педагогика университечӗн доценчӗ яланах ҫамрӑксем хушшинче. Ытларах ҫак калавсенче, хайлавсенче ачасем валли вӑхӑтне, тимлӗхне, тӗнчене, ачасен тӗнчине хӑйсене кӑна хӑварнӑ. Ҫавӑ ман шутпа ҫав тери кирлӗ пулӑм. Мӗншӗн тесен паянхи вӑхӑтра чылай чухне вӑл кӗнекере кӑна мар, калав журнал, калав повеҫре кӑна мар, автор позицийӗ пысӑк курӑнса тӑрать. А ҫак кӗнекере вӑл ҫуккӑ. Ҫав мана ҫав тери лайӑх ен пек курӑнать. Тӑлӑх кӗнекере пӗчӗк калавсемпе халап. Унта автор паянхи вулакан чӗрине пырса тивекен нумай ыйтӑва мала кӑларса тӑратать. Тӗпре – ҫемьери хутшӑнусем. Ҫак кӗнекесенче ашшӗпе амӑшӗ, ачисем, вӗрентекен тата вӗренекен хушшинчи ҫыхӑнӑва туллин кӑтартнӑ тӗслӗхсем пур. Паллах, ҫав тӗслӗхсенче паянхи шкул ачи вуланӑ май пурнӑҫра мӗнлерех пулмалла, ҫав йывӑрлӑхсене мӗнле ҫӗнтерсе пымалла тата ҫав ҫӗнтерсе пынӑ май ҫын мӗнлере пулмалли нумай кӑтартнӑ. Тишкерӳҫӗсене тем те интереслентерет. Кӗнекери сӑнарсене автор пурнӑҫранах илнӗ е шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑл е ку хайлава мӗнле пулӑм ҫырма хистенӗ. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн пайташӗ кашни ыйтӑва тӗплӗн хуравларӗ. Йӑлтах ачалӑхран пуҫланнине пусӑмласа палӑртрӗ, амӑшне тав турӗ. Пӗтӗм ӗҫне пӑрахса пире вот икӗ хӗрне ыталатчӗ те вот халӗ ӑнланап, ывӑнса таврӑнатчӗ, дояркӑра ӗҫлетчӗ малтан, кайран сурӑхсен ферминче ӗҫлетчӗ, ывӑнса килетчӗ унтан вӑл. Ҫапах та пире хӑй ҫумне лартатчӗ те кӗнеке чӑваш халӑх юмахӗсем уҫатчӗ те ҫавна вуласа паратчӗ. Юмахра мӗн? Унта йӑлт, мӗнле каламалла, пысӑк контраст. Ҫак ак ырри, ак усалли. Вӑл ачашӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа юмахсен, халапсем вулани ачашӑн питӗ кирлӗ. Ирина Трифонова икӗ ывӑл амӑшӗ. Хамӑрӑн ачасемпе пирӗн туслӑ пулмалла. Ҫакӑ калама та ҫук пӗлтерӗшлӗ, тет ҫыравҫӑ. Паллах, анне пулни вӑл хӗрарӑма пулӑшать. Вӗсене тата тарӑнрах куратӑн, танлаштаратӑн. Эпӗ хам ачасемпе канашлатӑп та хӑш чухне вот аслинчен вот сан шутупа ку тӗрӗс-и, мӗнле каламалла, хамӑн ҫул ӳсӗмӗнче вӗсен ҫине пусма вот эп тӗрӗс калап, эс йӑнӑшатӑн тени манӑн ҫук. Кӗнеке издательстви Ирина Трифонован хайлавӗсене асӑрхаса вулакан патне ҫитерме йышӑнни хӑех ҫамрӑк ҫыравҫӑран малашне ҫӗнӗ калав-повесть кӗтнине ҫирӗплетет. Кӑларӑмӑн редакторӗ Ольга Федорова авторпа хавхаланса ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗ. Манӑн хамӑн сӗнӳ, унӑн хӑйӗн курӑмӗ. Ҫавӑнпа та вулакансем валли алла тытма кӑмӑллӑ. Килти вулавра та, шкулта та, пушӑ вӑхӑтра та усӑ курма питӗ меллӗ кӗнеке тетӗп. Малашне те тата тата савӑнтарасчӗ пирӗн ҫавӑн пек пултаруллӑ авторсемпе. Вулакансене илемлӗ хайлавсем пире чӑнах та питӗ кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.